Mina olen Kerlin, tavaline 15-aastane Eesti tüdruk. Vahest olen abiks oma ema kohvikus, mitte et ma pikki päevi peaksin tööd tegema. Aga aitan tipptundidel, kui tööd palju. Alguses ema ei tahtnudki võtta, aga siis ütlesin, et lähen tööle teise kohvikusse ja nii saingi oma tahtmise. Siis nägingi esimest korda elus päris indiaanlasi ja mu aimut. Minu vanust kena heledapäist tüdrukut, kes istus lauas oma isa kõrval koos suurte indiaani meestega. Saime temaga tuttavaks, vahetasime aadresse ja meist saidki kirjasõbrad. See on minu ema ene. Tal oli keeruline lapsepõlv. Ema isa elas Eestis, ema Venemaal, vanama kaobis kusagi Mägialtais. Ema elas kord ühe, kord teise, kord kolmanda juures. Seega õppis ta nii Venemaal kui Eestis. Kord vene, siis jälle eesti keeles. Peaaegu samamoodi, nagu elasid ja reisisid kahe maa vahel Maimu ja tema vanem õde Liisa. Aegajalt käime emaga Peterburis vanaema vaatamas. Seekord läksime küll aga Maimule. Mine, tee lahti. Tere! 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 Ma valmistan profi. Aha! Mingi. Sõgi tegema. Riides lahti. Mulle meeldib. Toalab patsikesed. Ja mugav. Ja need on ka kõik meeldud. Mulle meeldivad, et kassid sellemine kass on selle. Mulle on sõpna see kass. Mida tahab, see tegelikult Jaago aga lihtsalt. Ta näeb välja. See on selline asi, et nagu tavaline lamp, aga lihtsalt vahest paistus silma. Siis isa mõttes välja ja kõik, et asjad siin tabib siia tegelikult. Aga räägin aga fotodas, mis meil on. Maimu ema Liina on eestlane. Ta töötas Tallinnas, Ajaloinstituudis. Ühel ekspeditsioonil Turkmeeniasse kohtas ta oma tulevast meest, tuntud etnograafi ja antropoloogi Juri Pereskinit. Liina ja Juura armusid, abiellusid ning Liina kolis elama oma mehe juurde Peterburi. Kes see on? Hea sõbrad, kerust, tera. On või? Nagu temaga, ta on 30-aastane päeva, aga ma tutvusin, kui mina olin 13 ja tema oli 27. Ja seda pärast ongi, et olin nagu päris kahtlased suhtud, nagu intereelt teel. Aga ta on nagu selline väga kunsti inimene, ta lõpetas ülikoolis fotograafia ja nagu joonistab väga hästi. No. Kirjutab luuletusen ja... Igast sellest, aga kasvab vahe nii, et mind nagu õpetast nägema maailma teist. Ma võitan seda, et temal on kirjutus
kirjutab siiamaani oma siiamaani suhtlema. Hispaania keeles. Hispaania keeles? Aga sa nagu kirjutad talle hispaania keeles? Mina kirjutan talle inglise keeles, aga ta on kahekeelne suhtlemist. Aga sa saad nagu kui tema kirjutab su hispaania keeles? Siis saavad aru, jah. Saad, jah? Ja, no, see on nagu aru saan, aga mul ei tule endal vähe. Jah, jah. Võitled ebareeglipärased. Nii aga see, kena. Kas sa võtsid eestlane järgine? Kuidas sa tunned ennast? Kõik huvitab? Ei, ma ei ole... See on niukene pudrukapsad koos siin, et... Mul on jah, muuri. Ma ei ole eestlane ka venelane. Tuli välja, et ei... Eestlane olen, aga venelane ei ole. Vana isa oli meil... Ei, noh, räägi vana isa, see aga ma mind huvitab, mis teine sa tunne. Aga mis oli, kes vana isa oli? Mis räägi vana isa ütta ära? Vana isa oli meil kunstnik. Noh, seda sa rääkisid, jah. Vana ema oli meil natukene juudi äärde. Ahaa, priehali. Priehali. Sõikene kõik ära luo, mida me ei teada. Aga sa ei ole lihtsalt huvitav, et sa oled jah, vene koolis käinud ja kõike seal Eestis nüüd hoiandad ja mõtled. Lapsed on Eesti lapsed just kui ja mine sa tea, mis neist muidugi tuleb. Eesti juba tähendab, et siis ma olen Venemaa, ma ei tea. Jah, noh. Eesti. Eesti, jah. Tegelikult ma olen nagu teie paklevat, jah. Kasvad Eesti kultuuris. Jah. Aga miks sa valisid Peterburi? No, ei ole midagi valinud. See on minu saatus. Ja tegelikult Peterburg on kui linn on nagu täiesti fantastiline. Aga tõesti lõhub mul. Täiesti nagu, õde vaatan, kuidas ta lõpetas ka siin kooli, eks? Sõitis Eestisse, ta on nagu nii vabaks näinud. Minu aga lihtsalt Eesti on nagu siiski koduma. Jah, seda. Ma olen Eesti kultuurist kasvanud, eks? Jah, selle teema või pestud on nagu tundi, nii et... Tegelikult see on kõik minu nagu ema mingitus. Noh, isa abis ka hästi keda ära. Aga õigelt, kui istus on jääb Stockholmis. Stockholmis? Täpselt sama. Ma käisin alles Rootsis. Sa oled ka teinud enne? Ma olen siis ka 13 aasta. Või ma 14, ma ei mäleta. Ma käisin ka, siis mul oli nii hea olja, ma mõtlesin. No kui taana, sul on meri ja saared ja sul on vanaline. Täpselt nii, ma mõtlesin, et täitsa lõpp. See on koht, kus ma tõesti tahaksin olla. Mind või? Kas on Katjas? Jah, vist küll. Alo? Ой, Катя, что случилось? Я чувствую, что вы до меня пытались дозвониться, но я все время... Да, бегаю. Так. Родина арахиса, темное дело, есть данные, что Парагвай, есть данные, что, может быть, Восточная Боливия. Нет, естественно, родина арахиса ни в коем случае не Перу. И оккультурен он был так ориентировочно, но, может быть, пятым, шестым, там, тысячелетия до нашей эры. Selgus, et Jura on ülikooli professor, Ameerika vanade kultuuride müteoloogia uurija. Nüüd saingi aru, mis ühendas seda väikest seltskonda ema kohvikus. Vaata, mõtled see, need kaks jaguarid, jah? Vaata, see oli maimu minu kõhus. Tähendab, minu jaoks, nagu mõned teevad perekonna albumid, minu jaoks on vaibad. Nagu mingisugune konsentraat mingist ajast meie pere elust. Selle aja jooksul, kui ma selle tegin, siis maimu mu kõhus kasvas. See ei ole päris endist ja tõhtud. Näiteks 8 kuud oli Liisa ja sõnaga, sa olid nüüd sunnud olukorras, sa ei mitte midagi saanud teha, mul ei olnud mingi vana ema. Siin peab olema üks mees istuda, mingi vang. Aga üks asi, et ma olen tahtnud seda nii julmas seeni teha. Ja teine asi, et mul oli igav teda joonistas, siis ma lihtsalt joonistasin kaks jaguarit.
Juura tegi sulle? Jaa, meil on, ta joonistab paberi peale ja mina kannan üle siis aga samas formaadis joonistab ka samas formaadis joonistab jah, ma lihtsalt mustvalgelt no sõnaga jooned ja mina panen ise, noh värvid on kopeeritud mina panen värvi, mina panen värvi, aga Liina vahest paned valedat värvi minu, ma panen, mul oli õhus ja nostalgia vaata seal selle taga, ma räägin, et see on tegelikult suur ajalugu, pere ajalugu Pärast abiellumist on Liina ja Juura elanud Peterburis, nüüd juba üle 20 aasta. Tütred Liisa ja Maimu sündisid aga Eestis ja ema soovil on neil Eesti kodakondsus. Sina mõletad Liisatest, jah. Ta läksime Eestisse ja mul kadusid kohe illusioonid selle Eesti osas. Tähendab, noh, mul ei olnud nii palju illusioone kui Juural, aga siiski. Ma mõtlesin, et ma viin ta sinna Eestisse ja rahulik, noh, ometi nagu... Mitte ükskord kontrolli all, aga noh, ema elaga mul kaugel ja tühjagi. Ta võttis kõik need voolud läbi, mis seal oli. Nii eestlaste kui venelaste voolas, aga seda muidugi hakkas venelastega suhtlema. Aga need olid ka need venelased, kes ei olnud hästi kohanenud Eesti eluga. Nüüd ta tegi need kõik lollis läbi ja siis ta võttis selle satanismi üle, jäägitult. Siis ta muutus meie suhtes ka väga kurjaks ja agressiivseks. Siis, noh, seal mitmed voole oli, jah. Ja sõnaga, ja nüüd ma saan tagant järgi aru, et need, ja vasakpoolsus näiteks. Mm-hmm. Vaatad, läpid läheb kommunistis kätte mul. Kus üles see liikumine on ka väga suur. Eestis on minu oluses palju rohkem kultuurused inimesed kui... Aga mida sa kultuurist pead, mis mõttes? Inimed, kes nagu tegelevad kunstiga või mõtlevad nagu õppivad asjad. Ma olen sattunud sellesse piirkonda. Lihtsalt siin on nagu protsendiliselt on siin palju rohkem... Nüüd sa oled juba sattunud paremuse keskkonda. Nüüd ma olen, nüüd ma tunnen ennast lõllima. See on nüüd kuulusti. Nüüd alati ma olin nagu kõige rääkema, nüüd ma olen nagu kõige mitte rääkema. Aga seda kontrastid on väga suured. Kontrastid on suured, aga... Aga no inimsuhet või mõttes, sul on kerge suhelda ennastega. On kui ta on kergem. Kergem kui eestlastega siiski, jah? Tegest olemata, et sa nüüd pretensioonid kultuuri on. Jah, nüüd tahad kergemini vastu inimesi. Oma kampa. No see on sinu kogemustega, mis siiani on, jah? Ma rääkisin, et Pukas nad olid eksternina ja siis ma panin nad mai alguses sinna Puka kooli ja olin väga rõõmus, et mõtlen, et lähevad Eesti lastega saas sõbraks ja õpetajad väga kenad ja õpetajad olidki kenad ja kõik õppematerjalid ja kuni siis oktoori lõpuni. Algus aastatel. Ja mis nad mulle praegu nüüd räägivad 5 aastat tagasi, ehk kuna nad olid kõige ammu peal Puka koolis jõunud, tuli välja, et need õudselt kiusad. Mm-hmm. Ja just eestlaste poolt ja julmalt. Kuni nutmiseni välja, kuni nad mulle kunagi ei näidanud seda. Leidsid, et ema neid pani, nad peavad siis seal käima. Mm-hmm. Aga eesti lapsed seal, no eriti maakoolis, aga ma just, et see linnaski oleks parem olnud. Mis siis on? Tulevad korraks. Käivad siin ja niisugune kadedus ja niisugune julmus ja mitte jäi just ka niisugune jah, et nii vaja. Mm-hmm. Ja Liisa ütles, et ta päästis ennast ainult, võiks hakkas joonistama, et hakkas joonistama nendele õõlustele igasugusi nukke või sõnaga niisugused pilte. Mm-hmm. Ja siis nagu siis nagu võtagi nagu siis pööras tähelepanu selle ära. Ja maimu ka veel, et niisugune tal on niisugune lakk lõigatud ja niisugune vene moodi niisugune kausi järgi nagu juuksed, õiksed juuksed ja võtab mõnitad, et on, kui sa pikad juuksed ei ole, siis sa ei ole inimene. Mm-hmm. Aga nüüd on see läbi. Kõndisime mööda lõputuid Peterburi hoove ja ma mõtlesin, et vist kõikidel linnadel on kaks palet. Üks hästi ilus ja teine mitte eriti. Maimu rääkis, et lapsepõlves tal sõpru peaaegu ei olnudki. Sõpru ei saanudki tekkida, sest tema sõitis tüdrukutega igal varakevadel pooleks aastaks Eestisse. Juba 15 aastaselt õpetas Maimu tuntud Peterburi erakooli. Enamus Maimu sõpradest õpib Peterburi ülikoolis ja see on ka põhjus, miks Maimu kindlasti just ülikoolis õppida tahab. Aga ülikooli sisse saamine ei ole lihtne. Ettevalmistamisega tuleb kõvasti vaeva näha ja sisseastumiseksamitest kardab Maimu kõige rohkem vene keele eksamit.
nii, et kui ma kodus tunnen ennast kõige paremini eesti keele ruumis, siis et, no, kodus ma räägin vanematega ainult eesti keeles. Isaga ma räägin vene keeles, kui ma teen mingisuguseid. Kui ma õpin näiteks mingit vene kirjandust või, siis isaga ma nagu õppimise ajal räägin vene keeles, aga muidu mul kogu aeg nagu nii-öelda kõigi keel on selle eesti keel ja minu keel on eesti keel. Aga vene keel on see keel, millega ma sõpradega suhtlen ja mille see, ma õpin ju selles keeles. Et see tegelikult jaguneb meil kaheks ja see on just tulnud kusagil paar viimase aastaga, sellepärast, et kuskil 3 aastat tagasi oli nii, et mul oli eesti keelse põhine keel. Aga nüüd, kui ma olen niivõrd uppunud sellesse Venemaa ellu, no, Eestis ma käin nii harva, no mingi suved veedan seal ja siis jõud. Ja ülejäänud aeg ma suhtlen vene keeles välja kodus. Tõgi sinna veel lisandub see no, ingliskeele ruum, mis on muusikaruum. Muusikakeel on ingliskeel. See on väga tähtis ka. Väga paljud inimesed küsivad minu käest, et mis keeles sa mõtled? No, see on kõik selle mikkesimus. Ja siis ma vastan neile, et, no, et olenevalt situatsioonist niimoodi mõtlengi. Et, no, kui ma olen õpetajale seal vastan, siis ma mõtlen vene keeles. Ja kui ma räägin emaga, siis ma räägin eesti keeles. Kui ma kuulan muusikas, mõtlen inglise keeles. See on täiesti sõltuv olukord. Samas väga huvitav asja on see, et näiteks kui mul on vaja midagi kokku lugeda, näiteks loen tähti sõnas, siis ma ei saa lugeda raasat vaat riitsetööri. Ma loen alati 1, 2, 3, 4. See on nagu täiesti näljakas, sest mul ei, üks ei saa niimoodi lugeda vaat vene keeles. Niimoodi. Kõik alati imestavad sellega. Hea, et minu valikud on alles ees ja ma võin veel mõned suved rahulikult veeta. Kuulsin, et maimuunistused täitusid ning sügisest hakkab ta Peterburi ülikoolis norra keelt õppima. Tema armastus keelte vastu on pärit isalt. Isa juura valdab enamik Euroopa keeli. Maimu on üldse isa moodi. Mõeldes maimule ja tema kiindumusele Stockholmi, tuli mul hiilgav idee. Suvel teenitud raha eest võiksime koos sinna ühe väikese reisi teha. See oleks talle kindlasti toredaks üllatuseks ja kingituseks ülikooli sisse saamise puhul. Suhtud oma perega, vanematega ja väga kõige lähedased inimesed mulle. Ja ma usun, et meid ühendas väga palju just see elu kahe maa vahel. Sellepärast, et need iga-aastased sõidud Eestimaale, seal Venemaale, siis, et kõik maailm ümberingi muutus, aga pere ei jäädki nagu samaks. Et, ja oligi nii, et näiteks kui mul koolis ei olnud, ei siin aga seal ei olnud sõpru, eriti palju. Siin ma tulin alati koju ja ma tulin siia maani koju alati väga suure ühinega. Ja lapsepõlv ongi, et lapsepõlv on kõige helgimad mälestused on siiski Eestist. Sellepärast, et me veetsime kusagil, no me elasime nii, et pool aastat siin, pool aastat seal. Me käisime paralleelselt kahes koolis. Ja mummi pukas. See ja siis see loodus, mis see on. Ja Eesti on alati nad midagi ilusat ja puhast, ma näeksin. Väga, väga positiivselt mäletud. Mul on sulle üks üllatus, et ma tegin selle Peterburistel kingituse. Pane silmad kinni.
ilus. India poest ostsime. Kus poest? India poest. See on selline õnne käevaru, et see toob õnne sulle. Eksamid läksid nii, et nagu venekeel oli mul üldse 3 ja siis kirjand oli mul 5 ja ingliskeel oli ka 5. Aga venekeeles oli väga raske saada 4 või 5. Aga jah, ega mul kirjandiga väga vedas, sellepärast ma olin nagu just õppinud seda hommikul, kogemata. Sest mõtles, et mul terve õhtu tundus, et tuleb siin teema nagu piiri unenäed ja siis ma lugesin seda hommikul. Ja üks unenäga oli, kui ta oli vangis. Ja kirjand oli ühelt inimest, kellega tutvus ongis, nii et ma lugesin kogemata temast hommikul enne kirjandit. See on nagu nüüd saaks ka. Aga tule temaga nagu see pronnat mulle tundub, et üks, et nagu... Vaatad, et sa oled noor ka välja, et nagu... Tema räägib mulle jah oma asjadest ja kõigest. Selles mõttes, et hästi, noh, temaks saab mul rääkida selles mõttes, et ta usaldab mind ja niimoodi ja vaata, noh. Aga isa kõdas sul on? Oh, isa kõige midagi ei räägi. Mis moodi siis on? Ma nagu selles mõttes, isaga ma lihtsalt nagu räägin muudel teemadel ja niisama. Ma ei räägi talle oma elustega, kas ma räägin oma tegemistest rohkem või nii. Aga pole tulnud emaga selle pärast ka tuhtud paremad, et ei ela koos, et see on nagu... Ei, tegelikult ma olen kogu aeg nagu, noh, selles mõttes emaga, tütar ja ema on head suhted. Aga sul emaga? Minu on üldse ideaalne, et meil on väga, väga head suhted ja meil on üldse perega väga tore. Ema on kõige tähtsam meie perega. Tema hoiab seda ikka koos, jah. Tema on kõik sellised tugi ja kõik see, ema peal. Kõik sõltuvad emast nagu kogu aeg, just moraalses mõttes. Ta on hästi tugev inimene ja hästi selline elulak, näiteks. Millega su ema tegeleb? Ja praegu ta ei tegeleb, ta lihtsalt, noh, Peterburist läks juba pensionile, siis Venemaal hakkab pensioni vahel väga vahe, eks ole. Ja noh, muidu ta nagu psiholoogist otsa loob, eks ole, aga kui ta tuli Venemaale, siis ta ei, nagu, pühendus laste kasvatamisele, ta ta pole kunagi siin Venemaal töötanud. See on ka, et tal on keele probleem. Noh, ta on nagu vene keel ja noh, on ta räägib, ta saab aru, eks ole, aga ta on kõik, noh, mitte nii hea, kui hea olema. Aga siin on selline nagu idee tuli, et Kerlin nagu töötas terve suvi ja korras raha ja ta tahab kingitusi teha. Sellele? Minule. Ei tea aga, miks, oma raha eest. Võtta ikka mõistus pähe nüüd. Ja ühesõnaga kogub, et üks Stockholmi reis teha. Suga sa praegu ei ole ju aega, ise tead ju. Just, et nagu 9 päevaks, et nagu minna nagu, nagu homme Tallinnasse, siis pühapäeva õhtun nagu Stockholmi. Ja praegu on ilmad ka niisugus, et sa ei pea vastu. Ei, ma võtan tableti sisse. Mamu, praegu sa ei sobi, suudagi isa ka homme vaja ära saata. Aga isaga me homme sõidaksime koos. Sõidaksime koos rongiga ja siis seda arvud on, et pühapäeva õhtul, ühesõnaga, pühapäeva õhtul sinna Stockholmi, eks ole. Siis esmaspäeval nagu Stockholmis ja õhtul tagasi. Saaksime jalutada seal mõda poode käia ja üks on nagu lihtsalt nagu... Mõda poode käia küll, aga need ilmadega ma kardan lihtsalt. Mis ilmadega? Siin ei ole ilmade probleem. Ma tahaksin. Mul on ühka telus selline võimalus minna Stockholmi niisama, eks ole? Missugust ilmadega ma ei kardan natuke lasta sind. Mis ilmadega? Peterburi. Ärme hakkame vaidlema siin nüüd kaamera, et mis te raiskame filmi? Nüüd saab üks kuri ema siin peale. Oi kui kole. Ta siis ilmub. Tule nurga taha aru. Kohe. Nüüd saab sõik arutus. Kahju, et maimud Stockholmi ei lubatud.
Mina oleksin ka ilma vanemate loata sõitnud, ma arvan. Oleks küll pärast suure peapesu saanud, aga kui väga oleksin tahtnud, siis... No ma juba kõik pakisin, siis panin kogu ja ei olnud selle eriti midagi eriti raske. Ja? No selge, selge. No ta seisab siin kõrval, kõik kuulab, no. Mhm, nägemist. Ja, Peter, ja, nägemist. Ei, no jätä siin võist panna. Ei tule. Püüan ette kujutada, milline kontrast oli Vene suurlinnast ümber siia, ühte Lõuna-Eesti väikesesse külasse tulla. Ja siit jälle tagasi, teise rahva ja hoopis teise elurütmi keskele. Maimu ema Liina tunneks just kui lõhenemist kahe kultuuri vahel. Sama tajuvad ka Maimu ja Liisa. Huvitav, kuidas ja kellena Maimu endaga aastate möödudes tunneb. Ehk kujuneb tema minapild sarnaseks tema isa maailma kodaniku minapildile. Kui aga keegi juhtub temalt kunagi küsima, kes ta on, vastaks ta pisar silmi, kuid ilma aksendi ja hingevaluta. Olen eestlane.